Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yesu siev cuotv yie nyei zuiz-nipc, cingx daaih baamh gen se hnangv tin-dorngh. Maiv gunv yiem haaix souv haaix nyungc kouv, wuov qiex hiuv yie hiuv tin-dorngh. Aa^le^lu^yaa, za'gengh tin-dorngh. Yesu bun yie buatc ninh nyei mienh, cingx daaih tin-dorngh yiem yie nyei hnyouv. Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Zinh ndaangc yie hnamv tin-dorngh yiem go, Yesu bun yie buatc ninh nyei mienh, cingx daaih tin-dorngh yiem yie nyei hnyouv. Yietc liuz caux yiem maaih haaix goiv yienc. Aa^le^lu^yaa, za'gengh tin-dorngh. Yesu bun yie buatc ninh nyei mienh, cingx daaih tin-dorngh yiem yie nyei hnyouv. Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Yie mbuo yiem haaix se maiv longc jiex, maaih gunv yiem mbong fai yiem ndau-baeqc, weic jienv deix liuz fai bueix hungh diex. Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Aa^le^lu^yaa, za'gengh tin-dorngh. Yesu bun yie buatc ninh nyei mienh, cingx daaih tin-dorngh yiem yie nyei hnyouv. Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo zanc-zanc jangx jienv Ziouv Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Baengh orn hnoi, yie liuz zanc tov se yie dauh dauh mienh muoz-doic, yaac a'hneiv haih zipv mbuo mienh muoz orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, benx haaix nyungc fingx yaac zeiz, se laengz zingh mbuo dauh dauh nyei jiu tong yiem naaiv orqc. Nor mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung gorngv orqc, Ziouv Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Naaiv mbuo hnangv haaix nor hnamv? Orqc, maaih joux janx nyei waac orqc, gorngv se wuov, tin-dorngh yiem la'kuotv, deic nyuoqc yiem hnyouv, se orqc, สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ. Nor naaiv mbuo hnangv haaix nor hnamv? Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx hnangv wuov janx nyei waac gorngv, fai mbuo sienx hnangv naaiv diuh nzung gorngv? Yie sienx hnangv naaiv diuh nzung gorngv orqc, Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Nor mbuo gorngv taux tin-dorngh, maaih haaix dauh maiv oix mingh tin-dorngh nyei fai? Se hnamv daaih dauh dauh nyei oix mingh tin-dorngh. Ging-Sou mbuox mbuo tin-dorngh za'gengh nyei benx nzueic haic nyei dorngx. Ziouv Yesu mingh liuc leiz ziangx bun mbuo. Orqc, hnangv hnoi mbuo daic, mbuo daic nyei a'leiz se mbuo cutv naaiv norm sin zaangc cuotv nor, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv yiem. Mbuo zuqc zuov jienv norm sin zaangc daic mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv yiem fai? Se mbuo maiv zuqc zuov orqc. Se hnangv hnoi dongh wuov mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo ziouc maaih orn-lorqc orqc. Gorngv taux maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem nor, jangx taux wuov mienh muoz-doic gorngv orqc, meih mbuo hnangv nor hiuv gorngv Ziouv Yesu caux meih mbuo yiem, meih mbuo mangc maiv buatc Ziouv nor, naaiv mbuo duqv porv mengh gorngv jiex daaih daanc. Se gorngv haaix dauh piatv mv duqv muangx nor, fai mv nangc bieqc hnyouv nor, tov aengx naaic daaih oc. Orqc, mbuo gorngv taux naaiv, Ziouv Yesu yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Hnangv naaiv nor orqc, mbuo maiv haih bun nqoi tin-dorngh caux Ziouv Yesu orqc. Naaic aqv nor, mbuo hiuv aqv gorngv mbuo oix mingh tin-dorngh duqv, mbuo zuqc sienx gorngv mbuo se benx zuiz-mienh, sienx Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz mi'aqv. Naaiv aqv, naaiv nyungc sienx aqv, mbuo cingx daaih haih duqv mingh caux tin-dorngh. Nor naaiv deix caamx lengc jeiv nyei mbuo lomh nzoih nyei haiz fin-saeng gorngv taux sienx fim nyei jauv. Mbuo oix zuqc sienx orqc, naaiv nyungc sienx fim naaiv dongh wuov mbuo gorngv naaiv se mangc maiv buatc. Nor orqc, haaix nyungc dongh wuov mbuo mangc duqv buatc, mbuo gorngv mbuo sienx nor se maiv zeiz orqc. Nor mbuo yaac zuqc faix fim. Yiem naaiv baamh gen se maaih ziex nyungc sienx nyei. Yie bieqc wuov norm leiz-baaix dorngh wuov, maaih nzaangc fiev jienv hlo nyei orqc, gorngv se maaih sienx fim yiem Ziouv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo haih maaih sienx fim yiem fin-saeng. Maaih ziex dauh bieqc jiu-baang ninh mbuo maiv zeiz gorngv maaih sienx fim yiem Ziouv, bungx hnyouv Ziouv, mv baac ninh mbuo bungx hnyouv ninh mbuo nyei fin-saeng. Nor naaiv mbuo zuqc faix fim. Naaiv orqc, ih zanc naaiv mbuo buatc fienx camv nyei. Maaih ziex dauh fin-saeng, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx fin-saeng, ninh mbuo liepc jiu-baang hlo nyei, ninh mbuo njaaux leiz, ninh mbuo mbuox gorngv ninh mbuo haih tengx zorc baengc duqv nor orqc. Naaiv aqv nor ninh mbuo nduov mienh bieqc daaih sienx ninh mbuo, ninh mbuo zunh doz naaic ninh mbuo mv koi jienv Ging-Sou gorngv wuov gorngv naaiv nyei, zorqv Ging-Sou nyei jauv daaih gorngv dongh wuov mienh oix muangx wuov hnangv. Orqc, jiex daaih naaiv nor yie buatc naaiv ziux fangx hlaang orqc, naaiv ninh mbuo gorngv taux maaih i dauh fin-saeng ninh mbuo za'gengh nyei butv zoih gauh aqv, haih maaiz ciex ndaaix duqv. Nor mbuo gorngv taux maaih cie mbuo haiz naaic dauh se butv zoih aqv, mv baac naaiv dauh fin-saeng maaih ciex ndaaix. Ninh mbuo aengx ziux mangc maaih dauh fin-saeng yaac fih hnangv nyei yiem wuov laangz zaangc mienh jomc gouh aqv. Nor ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv maaih mienh camv gorx daaih sienx Ziouv. Liuz ih zanc yietc laangz mienh dongh ninh yiem wuov sienx Ziouv nzengc. Zuangx ga'naaiv, ninh gorngv mangc ga'naaiv, zuangx ga'naaiv, zuangx naaiv ndongc naaiv hlo, bun mangc nyungc ndoih nor mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv nor heuc mv bei, nor ninh heuc carrot wuov, se yangh siqv aav lamh deix hnangv la'baatc ndoih mv baac ninh siqv yangh wuov orqc, gengh nyei hlo gorx. Maaih deix orqc lamh deix lomh wuov gu'nguaaic nyei zaux hlo hnangv ndoih wuov hlo orqc. Naaiv dauh fin-saeng gorngv, Naaiv mangc gaax naaiv maah, mbuo sienx liuz Ziouv mbuo maaih ndoih ndongc naaiv hlo nor, ziex dauh yaac sienx hnangv naaic nyei. Mv baac orqc, dongh daaih janx zinh mingh mangc mingh taux wuov ndeic gorngv, Weic haaix diuc naaic deix ndoih ndongc naaic hlo? Nor aqv, mangc doic ninh mbuo fuqv ndie orqc, fuqv ndie camv gauh aqv. Nor ninh mbuo aengx zaah mangc gorngv taux naaiv deix ndoih orqc, nyanc liuz nor ninh mbuo an ndie camv, fuqv ndie camv, nqa'haav ziouc maaih baengc hoic ninh mbuo sin zaangc. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei sienx fim yiem fin-saeng nor, mbuo haih sienx dorngc nyei. Nor mbuo zuqc sienx yiem Ziouv orqc. Se hnangv haaix nor sienx yiem Ziouv? Oix zuqc mangc Ging-Sou aqv. Naaiv orqc, mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv zeiz gorngv sienx naaiv fin-saeng, mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv mingh taux da'faam, se muangx borqv jienv wuov nzunc daaih oc. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sienx fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov, sienx Tin-Hungh naaic, oix zuqc buatc mbuo sienx maaih Tin-Hungh. Mv buatc, mv baac mbuo buatc mv norm baamh gen naaiv Tin-Hungh zeix daaih naaiv, Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, maiv haaix dauh jiuv duqv waaic, maiv haaix dauh haih noic duqv mbaang, zeiz nyei fai? Snow mbong ndongc naaic hlang naaic, maiv haaix dauh haih noic duqv mbaang. Mbuo baamh mienh nyei za'eix naaic, nduov wuov, mv wuonv, baamh gen mv wuonv. Mbuo zoux haaix nyungc naaic nziaaux hlo haih buonc duqv mbaang nyei biauv aac, nyungc-nyungc zungv haih mbaang nyei. Hnangv nor, ndau wuov, ndau tauv qiex yaac haih mbaang oc, ndau tauv qiex yaac mingh corng zuqc ndau wuov mienh nyei biauv mbaang. Hnangv nor naaic ndau wuov Ging-Sou cingx daaih nuqv taux loz-hnoi hnamv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo nqa'haav laai ninh mbuo duqv haaix nyungc, Tin-Hungh ceix haaix nyungc fuqv bun. Hnangv nor se daaih ndau wuov Ging-Sou se gorngv taux sienx fim naaic se benx longc jienv haic, gauh jaaix jiex jiem. Jiem naaic mbuo gorngv jaaix haic aqv, mv baac zungv oix zuqc aengx mingh an ndau wuov louh buov sinx haaix. Bide ninh yaac fih hnangv nyei hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, da'juov yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Dongh ninh gorngv zungv maiv maaih waac gorngv wuov joux waac wuov, zungv maiv maaih waac gorngv se weic zuqc mbuo a'hneiv haic, mbuo mv buatc Tin-Hungh, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo lingh wuonh duqv njoux. Lingh wuonh duqv njoux naaic, ndau wuov, mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nyei. Mbuo zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh naaic yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo nyei sin naaiv benx Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei singx dinc. Hnangv nor naaic ndau wuov oix zuqc zorc nyei. Gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh maaih nor, mbuo yaac oix zuqc zorc mbuo ganh, bun Tin-Hungh longc duqv mbuo, bun Tin-Hungh hnamv mbuo, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo oc. Hnangv nor se daaih ndau wuov hiuv taux sienx fim oix zuqc sienx wuonv. Sienx wuonv naaic zuqc hnangv nor, sienx wuonv naaic mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac naaiv Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv nyei fai Bide? Maaih nzunc nor ninh mbuo yiem Yesu uix 45000 mienh wuov, uix liuz nqa'haav hmuangx deix ninh mbuo mingh lorz dorngx bueix ninh mbuo sai-gorx nzaeng nzangv jiex ngaanc mingh, Yesu ninh mv gaengh jiex. Zoux gau ninh mbuo nzangv naaic buangh zuqc domh nziaaux daaih buonc ninh mbuo nzauh gau, hnamv jienv gapv daaih daic aqv. Mv baac Ziouv Yesu yangh wuom-menc daaih. Yangh wuom-menc daaih tengx ninh mbuo, ninh mbuo laaic duqv janx-daic njoix naaic, haeqv ninh mbuo waix nyei. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Duqv gamh nziex. Bide gorngv, Zeiz nor hnangv nor yie mingh meih naaic. Ziouv Yesu gorngv, Daaih maah! Bide za'gengh ziaac ziaac nyei gapv wuom-menc mingh. Ninh maaih sienx fim norm ziangh hoc naaic, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh muangx Ziouv Yesu joux waac, Daaih maah! Hnangv naaic mbuo fih hnangv nyei nyungc, gorngv mbuo sienx dingc maaih nor mbuo hnangv nor. Aeqv, liuz Bide ninh ziouc ziaac ziaac nyei mingh, nziaaux aengx buonc da'nyeic baan, wuom daaih homx zuqc haeqv ninh la'duqv daic nor. Za'naaic ninh nyei sienx fim ndortv, weic zuqc norm ziangh hoc ninh mv bungx hnyouv aqv, daic aqv nor nyungc, haeqv zuqc za'naaic ndortv. Mv baac Ziouv Yesu aengx daaih zorqv ninh cuotv daaih. Hnangv nor Ziouv Yesu gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih mbuo naaic sienx duqv hei haic. Mbuo ih zanc ni, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo haiz hnangv nor, mbuo haiz henv haic fai? Mbuo se haiz hei haic fai? Gorngv mbuo haiz henv haic nor longx haic aqv. Mv baac gorngv mbuo haiz hei nor, mbuo zuqc se aengx longc hnyouv nyei sienx. Hnangv haaix nor sienx? Mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo daaih Tin-Hungh nyei biauv naaic, mbuo yaac haih zipv duqv Tin-Hungh nyei waac, yaac maaih njien-youh, yaac maaih baengh orn nyungc. Naaiv se gorngv taux sienx fim. Sienx fim naaic se hnangv njiec nzungh nor wuonv. Mbuo mangc taux Tomatv. Tomatv naaic ninh zoux yietc dauh Ziouv Yesu nyei sai-gorx, mv baac ninh mv sienx. Ninh mv sienx Ziouv Yesu paan nangh. Ninh zoux yietc dauh sai-gorx, mv baac ninh mv sienx Ziouv Yesu paan nangh. Hnangv nor naaic Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor? Ziouv Yesu ninh gengh korv-lienh haic, korv-lienh haic mbuo sienx gau za'naaic mv sienx nyungc. Hnangv nor naaic Ziouv Yesu ninh oix zuqc aengx daaih hinc nzunc bun. Dongh naaic nzunc naaic ninh, Tomatv mv yiem biauv. Tomatv haiz ninh doic gorngv ninh mv sienx. Ninh m'zing mv buatc ninh mv sienx. Hnangv jangx mbuo gorngv Bide Ging-Sou da'yietv zaang da'betv yiemc naaiv, maiv gunv oc, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo yaac hnamv ninh. Mangc gaax naaiv m'zing mv buatc sienx ndongc haaix longx. Mv baac gorngv mbuo ndongc haaix oix buatc liuz mbuo cingx sienx, naaiv mv haih tengx mbuo, mbuo nyei sienx fim naaic. Haaix nyungc naaic mbuo mv buatc naaic mbuo ziouc mv sienx aqv. Hnangv nor naaic Tomatv hnangv nor gorngv liuz Ziouv Yesu korv-lienh haic. Korv-lienh haic, meih zoux yie nyei yietc dauh sai-gorx mv baac meih mv sienx yie haih paan nangh. Hnangv nor Ziouv Yesu aengx daaih hinc baan bun ninh buatc, heuc Tomatv hluo ninh nyei cang nzopv jiex norm kuotv, hluo ninh nyei mbu'ndoqv hlieqv-ding ding wuov, zaangv wuov. Tomatv za'gengh buatc, za'gengh hluo. Hluo liuz Tomatv se daaih gueic njiec, gorngv nyiemc ninh zoux Ziouv. Hnangv nor naaic sienx fim hnangv haaix nor? Benx mbungh mbienv wuov dauh nyei sienx fim nyei aqv. Longx nyei, mv baac hnangv nor Ziouv Yesu gorngv, mv baac Ziouv Yesu aengx gorngv maaih mv baac wuov joux waac. Ninh gorngv mv baac dongh mv buatc ninh sienx ninh wuov deix gauh maaih njien-youh. Ni, hnangv nor naaic nduov, mbuo yaac fih hnangv nyei. Ih zanc ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv buatc Tin-Hungh, mbuo yaac mv haiz Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv yietc liuz mv goiv yienc. Gorngv mbuo haaix dauh sienx naaiv Ging-Sou nyei waac, mbuo a'hneiv Ging-Sou nyei waac, mbuo zanc-zanc mangc Ging-Sou, zanc-zanc muangx Tin-Hungh nyei waac, njien-youh baengh orn yietc zungv yiem naaiv. Gorngv mbuo zorqv Ging-Sou guon jienv, mbuo nyei m'nqorngv-famv mingh hnamv ganh nyungc, mbuo nyei hmien ganh nyungc, ganh norm fangx zeiv cuotv. Mbuo mv sienx mbuo ziouc hnangv nor zoux. Mv sienx mbuo ziouc mangc Ging-Sou. Mv sienx mbuo ziouc ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo ziouc mangc Ging-Sou. Mangc gaax meih mbuo nyei hmien hnangv haaix nor, mbuo zorqv gingx an jienv, mangc gaax hmien lunx fai hmien gox. Mangc gaax meih mbuo njien-youh hnangv haaix nor, nzauh hnangv haaix nor, meih mbuo njiec hnangv haaix nor, mv njiec hnangv haaix nor, mbuo mangc duqv hiuv oc. Hnangv nor naaic mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou njaaux mbuo. Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou se nuqv taux tin-dorngh mbuo zuqc yangh haaix mingh, zeiz nyei fai? Gorngv mbuo mv mangc Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv yangh haaix mingh. Mbuo kungx sienx hnangv, mv zeiz. Sienx daaih mbuo aengx ei. Gorngv mbuo ei nor, mbuo aengx zoux horpc Tin-Hungh. Hnangv nor se daaih Ging-Sou nduov wuov maaih hnangv nor njaaux taux bun mbuo maaih sienx fim nyei jauv. Sienx fim naaic se bun mbuo sienx dingc, maaih lamh hnamv, yaac za'gengh maaih Tin-Hungh nyei nyungc. Sienx fim naaic mienh gorngv sienx fim maaih cou maaih muonc fai sienx fim henv fai sienx fim mv henv naaic, mienh sienx mv taux dorngx, mienh mv henv, mienh maiv ei. Maaih deix mienh hnangv nor nduov wuov siang-sienx nyei mienh bieqc daaih nor buatc mv dauh yaac haiz gorngv daaih hnangv nor, hnangv nor cuotv ndau leiz-baaix dorngh caux nyei doic nziaauc yaac haiz wuov dauh aengx gorngv daaih hnangv nor, nor ninh mbuo siang-sienx nyei mienh za'naaic nduov wuov maiv mengh baeqc. Aengx zuqc hnoi nor ninh mbuo za'naaic ei dongh wuov mbuo gorngv sienx fim cou nyungc wuov. O, yie zoux duqv nyei nyungc, hnyouv fin-saeng yaac gorngv zoux mv duqv. Hnyouv Ging-Sou fin-saeng zungv doz yaac gorngv mv horpc zuqc zoux. Hnyouv naaiv mv dauh yaac zoux duqv nor, mienh mv mengh baeqc. Yiem E^fe^so Ging-Sou yietc feix hnangv nyei da'feix zaang da'feix yiemc ninh gorngv, mbuo maaih nduqc dauh Tin-Hungh, maaih nduqc dauh Singx Lingh, maaih nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex. Ni, hnangv nor naaic nduov wuov nduqc nyungc hnangv nyungc, mv maaih cou mv maaih muonc oc. Se nduqc nyungc hnangv. Zuqc cou naaic ninh mbuo ganh nduov wuov nqemh Tin-Hungh nyei leiz, sienx gau ninh mbuo ganh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ganh nduov wuov maaih hienx nyei jauv, maaih zoux laih hlopv nyei jauv. Hnangv nor naaic Tin-Hungh mv haih ceix fuqv nyungc. Hnangv nor naaic benx ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh maaih sienx fim naaic mbuo maiv hluotv nqaang. Gorngv bieqc taux hluotv nqaang, mienh sienx Tin-Hungh daaih ziex ziepc hnyangx mv baac aengx hluotv nqaang, lorz mienv. Hnangv nor mienh sienx Tin-Hungh mv baac se aengx oix bangc mienv, gamh nziex haic, nzauh haic nyungc mienh. Hnangv nor Ging-Sou ninh orn mbuo nyei hnyouv. Yiem Hipv^laa^lai da'10 zaang 39 yiemc naaiv, yiem naaiv ih zanc mbuo doqc jienv gu'nguaaic yiemc naaiv, 39 yiemc naaiv, ninh orn mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv, mv baac mbuo maiv zeiz hluotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Ni, hnangv naaic mienh muoz-doic aac, mbuo benx sienx Tin-Hungh duqv njoux nyei mienh. Mbuo mv haih daaih nqaang mingh lorz mienv. Mbuo mv haih sienx gorngv mv maaih Tin-Hungh. Mbuo mv haih sienx gorngv Tin-Hungh mv maaih baengh fim. Tin-Hungh baengh fim haic. Gorngv Tin-Hungh mv baengh fim nor, Tin-Hungh mietc norm baamh gen aqv. Mv baac mbuo weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, Tin-Hungh aengx nyaangc jienv mbuo taux ih hnoi, bun mbuo nduov wuov duqv goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh hnangv nor. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se mbuo dongh nzoih hoqc nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo. Tin-Hungh njaaux ziex norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo haih hiuv Tin-Hungh, bun mbuo haih sienx Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh, yie mbuo cingx daaih haih maaih maengc ziangh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex. Tov Tin-Hungh bun mv deix Ging-Sou nyei waac haih mingh taux yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo gan longx Tin-Hungh, yaac maaih sienx fim henv jienv faaux oc. Zaangc Diex, dorh ziec Tin-Hungh. Ih zanc yie zorqv mv deix Ging-Sou yie mbuo qiemx zuqc nyei fungx bun Tin-Hungh. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Lorz ziangx maengc, maaih hungh hec, ziangh dingc oix duqv longc sienx fim, buangh longc faix ziouc muangx Ging-Sou, zoux nyei sic, zuqc maaih noic yiem naaiv seix zaangc, cingx funx duqv ziouc kouv naanc nyouh. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maaih Maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Sienx fim se mangc maiv buatc, mv baac sienx za'gengh zien, weic Tin-Hungh maaih goiv yienc. Ninh laengz nyei waac gengh ei jienv zoux, Ziouv laengz nyei maiv haih ndortv. Mbuo sienx taux daauh, taux mueiz Ziouv duqv maaih sienx fim. Ziouv hnamv Ziouv. Mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic. Naaiv oc, jangx mbuo haiz fin-saeng gorngv taux Bide, dongh Bide ninh maaih sienx fim nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor. Zeiz aqv, ninh haih yangh wuom gu'nguaaic hnangv mbuo yangh jauv nor. Mv baac dongh wuov ninh yietv mangc ziouc haeqv zuqc ninh, ninh nyei sienx fim ndortv aqv. Ziouv Yesu gorngv ninh nyei sienx fim heix haic. Nor oc, mienh muoz-doic, mbuo buatc taux sienx fim nyei jauv se hnangv haaix nor, haih hlo jienv faaux. Oc, sienx fim nyei jauv yaac haih faix jiex, haih nyanv. Sienx fim nyei jauv yaac haih daic duqv. Nor mbuo dauh dauh maaih sienx fim, mbuo sienx ziex nyungc. Nor oc, weic haaix diuc sienx fim haih hlo jienv faaux, sienx fim haih daic? Se weic zuqc sienx fim se benx haaix nyungc dongh wuov maaih maengc nyei. Maiv gunv mbuo mangc maiv buatc orqc, maaih deix mienh muoz-doic mbuo sienx mienv zeiz nyei fai? Nqa'haav mbuo ziouc maiv sienx aqv. Mbuo sienx mienv nyei jauv, mbuo sienx fim deix jauv daic mi'aqv. Naaiv nyei doic, ninh mv sienx Ziouv. Norm-norm leiz-baaix faam caux leiz-baaix hmz naaic ninh maaiz hueix nor, liemh mienh nyei waac zuotc maiv duqv hnangv nor gorngv. Taiv waac orqc, hueix fai maaiz lekc nor maaih deix hnangv naaic heuc orqc. Nor mbuo nyei mienh waac hnangv haaix nor gorngv nor, yie mangc naaiv sou gorngv, funx soux hoc fai hoc maaz hoc dauh. Hnamv daaih wuov Zong-Guoqv mienh muoz-doic fai jaax-zinh Guoqv mienh muoz-doic bieqc hnyouv. Oc, maaih ziex dauh ninh mbuo oix butv zoih nor, ninh mbuo maaiz naaiv soux hoc nor, hnangv hietc i buo biei biaa orqc. Naaiv ninh mbuo an ga'naaiv guinh nor, mangc gaax cuotv haaix norm soux hoc, cuotv yietc fai cuotv i. Nor maaiz norm ninh mbuo nyaanh ndortv yietc norm nyaanh maaiz nor, hnamv jaax duqv 100, duqv 1000, yaac duqv 10000. Naaiv nyungc yaac zeiz benx hnangv wuov ndouv zinh nyei jauv nor. Oc, naaiv dauh doic ninh, yie gorngv hoc hiuv duqv ninh wuov, ninh hiuv duqv yie sienx Ziouv. Oc, mbuox yie gorngv se, meih maaih sienx fim longx gau, tengx mbuox deix yie gaax haaix nyungc soux hoc, biaa fai biei fai juqv hnangv naaiv. Oc, mbuox ninh daaih ninh fiev jienv liuz ninh mingh ndouv. Oc, yie gorngv yie maiv sienx naaiv deix jauv nor. Oc, nqa'haav ninh maiv naaic yie, weic ninh hiuv gorngv yie maiv sienx nor, yie mv dorh wuov longc nyei jauv bun ninh. Mv baac yie buatc naaiv dauh doic ninh sienx naaiv deix jauv, ih hnoi benx yie hnoi nor, ninh mingh maaiz naaic deix soux hoc, naaic deix number aqv. Taux leiz-baaix hmz ninh yaac gorngv, o, longc nyei hnoi ninh mingh maaiz aqv. Nor yie hiuv duqv ninh caux ninh benx doic lamh deix buo hnyangx, norm-norm leiz-baaix faam, norm-norm leiz-baaix hmz, ninh mingh maaiz naaiv deix nzaangc, naaiv deix soux hoc naaiv. Ninh sienx naaiv deix i norm hnoi benx ninh longc nyei hnoi. Nor oc, maiv gunv buatc jiex ninh duqv haaix nyungc oix ndortv nyaanh camv aqv, mv baac ninh corc sienx nyei gorngv maaih hnoi ninh oix duqv fai oix zuqc naaic deix soux hoc fai deix number ninh maaiz wuov. Naaiv dauh nyei doic, oc, ninh maaih sienx fim deix soux hoc hnangv naaiv, ninh maiv tuix bouh, maiv gunv ninh maiv zuqc mv baac ninh corc mingh maaiz jienv. Nor ninh nyei sienx fim, naaiv deix nyungc sienx fim se nangh nyei maiv daic. Oc, naaiv hnangv naaic aqv. Oc, yie tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh maaih dongh wuov naaiv nyungc sienx fim dongh mbuo gorngv nyei wuov oc, mbuo sienx dingc Ziouv Tin-Hungh, sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh oix dorh mbuo mingh taux wuov Zaangc Diex nyei biauv, mbuo daic mbuo nyei lingh wuonh oix duqv mingh caux Ziouv yiem wuov. Nor mienh muoz-doic, mbuo ziex nzunc mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim zoqc haic, sienx fim faix haic, daamv faix daamv hlo. Naaiv ganh nyungc deix mv baac gorngv mbuo maaih daamv hlo naaic, mbuo yaac zuqc hoqc. Maaih dauh dorn ninh gamh nziex ga'juv nor, hnangv naaiv oc, ninh daamv faix gamh nziex juv. Yie caux ninh maa dorh ninh haaix zanc buatc juv nor, bun ninh buatc, bun ninh mangc. Mbuox ninh gorngv, mv zuqc gamh nziex, juv maiv ngaatc meih, juv oix benx doic caux meih. Naaiv ih zanc buatc ninh maiv gamh nziex juv aqv, ninh maaih daamv hlo yiem juv aqv. Nor orqc, ninh nyei daamv hlo jienv faaux nor, mbuo heuc daamv hlo orqc. Zinh ndaangc ninh daamv faix, zanc daamv hlo. Nor mbuo nyei sienx fim, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc zuotc. orqc, mbuo cingx daaih haih hlo zuotc Ziouv nyei waac. Mbuo orqc dorh daaih longc, mbuo haih bungx dingc hnyouv Ziouv duqv, se jiez gorn bungx dingc hnyouv. Mv baac orqc hnangv jiez gorn ziepc nzunc nyei mbuo bungx dingc hnyouv Ziouv duqv, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv orqc. Buatc mienh muoz-doic gorngv, orqc maaih deix mienh muoz ninh mbuo oix zoux leiz-baaix nangv nyei. Orqc naaic gaax gorngv meih mienh muoz-doic zoux leiz-baaix nangv wuov deix wuov, ninh mbuo maaih sienx fim gauh zuqc dongh zoux leiz-baaix ndaauv nyei wuov deix wuov. Orqc mienh muoz-doic, mbuo gorngv zien nyei nor, Ziouv nyei Ging-Sou maiv duqv mbuox mbuo orqc gorngv se leiz-baaix hnoi naaic mbuo zuqc zoux leiz-baaix ndaauv nyei. Orqc mbuo haih maaih noic zueiz jienv muangx fin-saeng gorngv yietc norm ziangh hoc, i norm ziangh hoc nor, mbuo nyei sienx fim gauh hlo deix. Dongh wuov mienh muoz-doic muangx fin-saeng zunh doz mv taaix norm ziangh hoc nor, nzuonx aqv, deix sienx fim faix. Nor naaiv deix nor, mienh muoz-doic mbuo zuqc bieqc hnyouv orqc, weic zuqc dauh dauh Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo daaih maiv fih hnangv. Mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo zipv njaaux nyei jauv maiv fih hnangv. Maaih deix mienh muoz-doic haih zueiz muangx lauh orqc, haih muangx fin-saeng njaaux lauh, ninh mbuo yaac zipv duqv. Mv baac maaih deix ninh mbuo nqorngv-famv, ninh mbuo muangx 15 buon fai 20 buon, 30 buon, 40 buon hnangv, ninh mbuo nyei nqorngv-famv guonh mi'aqv. Nor orqc se gorngv naaiv nyungc mienh ninh mbuo mingh muangx douz nor, fin-saeng zunh douz yietc norm ziangh hoc nor, orqc ninh mbuo muangx jiez gorn wuov ninh mbuo zipv duqv, mv baac nqa'haav muangx mingh muangx daaih za'naaic la'kuqv nzengc aqv, weic zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv guonh mi'aqv. Nor se gorngv hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, gorngv Ziouv nyei leiz, gorngv nangv nyei mienh muoz-doic haih zipv duqv, tengx ninh mbuo duqv yaac gauh longx orqc. Naaiv se ga'nyungc orqc, mv zeiz gorngv weic ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo cingx daaih haih zoux leiz-baaix ndaauv. Se weic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong maiv fih hnangv. Maaih deix nqorngv-famv haih muangx lauh, haih zipv duqv camv, mv baac maaih deix naaic haih zipv duqv zoqc. Nor mbuo zuqc bieqc hnyouv caux naaiv deix jauv orqc. Mienh muoz-doic, sienx fim se gengh nyei longc jienv haic. Mbuo lomh nzoih laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh orqc. Weic naaiv nor mbuo nyei sienx fim ziouc haih hlo jienv faaux, hungx jienv wuov ndaangc mingh nyei a'leiz orqc. Mbuo zuqc sienx orqc, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei Ging-Sou, mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaiv mbuo nyei sienx fim ziouc haih hlo jienv faaux. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec se za'gengh nyei laengz zingh mbuo dauh dauh haih lomh nzoih nyei yiem naaiv jiu tong. Da'nyeic nzunc mbuo oix jiu tong yiem naaiv orqc, mbuo oix duqv muangx wuov mienh muoz-doic nyei zingh ginx nor. Orqc, lauh haic mbuo mv duqv haiz wuov mienh muoz-doic nyei zingh ginx nor. Da'nyeic nzunc mbuo oix duqv muangx oc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonc jiex oc. Mbuo haih hungx jienv mingh duqv taux Ziouv Yesu wuov se weic zuqc Ziouv Yesu ganh siex ninh nyei maengc bun mbuo orqc. Nor naaiv nduov bun mbuo jangx jienv taux mv diuh nzung, Ziouv Yesu siex ninh nyei maengc daaih zipv mbuo, laengz daaih weic mbuo, liuz mbuo cingx haih duqv Ziouv Yesu nyei yietc liuz nyei ziangh maengc orqc. Yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, la'kuqv zengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungh jienv wuov ndaangc mingh, baengc zaqc tiux taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv zorngc jauv ga'naaiv, yaac guangc a'loh nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv tiux, hungh jienv mingh taux